Une pluie fine leur léchait les mains. Ils les tenaient serrés du haut de leur colère, immobiles. Plus bas, des petits hommes aux yeux de morve attendaient la curée. Ils sortaient des collèges, concurrents, démocrates. Ils marchaient à l'ordinaire, au pas, à l'air du temps. On les avait voulus ainsi. Ainsi, ils étaient ce qu'on avait voulu. Ils couraient devant le lièvre mécanique du profit, aveugles et sourds à ses dents qui claquaient pourtant comme des drapeaux. Au ciel tondu. On leur avait promis la curée, on leur avait promis des téléviseurs, on leur avait promis des soft drinks et la gueule du bonheur en prime. C'était l'heure. Catalina frémit en grand du haut de la dune. Elle se tourna vers son colosse. Embrasse-moi. Plus fort que ça. Lui d'abord ne bougea pas. Avec l'hiver, Catalina avait le sourire du vent et les yeux de la pluie. Elle prit son visage dans sa tourmente, se pressa contre ses lèvres. C'est Laura qui ruisselle à l'eau. C'est Laura. Il se pencha souverain du vide et la laissa guider sa main. La rosée du monde avait mouillé les draps de sa robe. Catalina ne portait rien d'autre que l'aube. Que l'aube et ses pieds nus qui s'enfonçaient dans le sable. Il sourit. La pluie tombait toujours élastique. Tout là-bas, au pied de la dune, les gosses exultaient en de longs râles cosmologiques. Du ciel, ils venaient de recevoir la carcasse qu'ils dévoraient. Des carcasses de Coca-Cola, des carcasses de corbillard. La curée du bonheur, on vous dit. Tu es prêt? Il fit signe que oui, mais sa cartouchière était vide. Elle lui jeta un regard à passer par-dessus bord, mais lui continuait de sourire. Ne t'en fais pas. Et il vissa l'arme à son poing.
pulsèrent. Certains les avaient reconnus. Il y eut de l'agitation dans les rangs les plus exposés. Les diplômés de Chicago, les autres étaient trop loin. Et puis, ils préféraient dévorer leurs carcasses. Eux rebondissaient sur le flanc de la dune. Pas de prisonniers! Criait Seneca, c'est pas de prisonniers! Mais eux, empêtrés dans le brouhaha du cœur, ses mains hésitaient encore. On ne massacre pas des inconnus, c'est défendu. Même aux arts de la foule, on ne se venge pas, c'est défendu. On était en démocratie, oui ou non? Beaucoup se croyaient préservés, comme toujours. Ils avaient gagné leur diplôme, oui ou non? Ils s'abattirent sur les premiers rangs et il tomba du plomb. Le ciel s'enfuit, fendu, un carnage. Il tombait par grappe sous les poings du colosse, des gosses aux yeux de morve qui n'avaient rien demandé pourtant. Chaque coup cassé, le colosse frappait sans discernement, les têtes et tout ce qui passait à sa portée. Il frappait avec une colère de pierre de ses grandes mains d'acier. Catalina regarda un instant son amour qui se déchaînait, couvert du sang des autres, et puis les petits êtres écrasés sous ses pailles. Il affronta le chien. Sa fille d'abord comme un gémissement de nouveau-né, le baleineau qu'on harponne, un petit claquement de rien, mais les mâchoires s'étaient refermées sur leurs figures affolées. Oh, tendre et douce, faux et filochée. Se fit ensuite comme les serres d'un aigle enfoncé dans le crâne d'un enfant et les grands battements d'ailes. Des coups de bec, une panique rouge. Le colosse frappait le monde et ses alentours comme possédé. Catalina aussi visait la tête. Les os éclataient sous l'impact. Des hurlements, la pauvre gosse. Ce qu'ils avaient appris, ce qu'on leur avait dit, ce qu'ils avaient répété, et encore et toujours répété, plus rien ne pouvait leur servir, ils tombaient morts, raides. Des tas de Chicago Boys s'amoncellent autour d'eux, on vit même des sommets, des graphiques imprévisibles, des nouvelles catastrophes. Enfin, il n'y eut plus rien qu'un râle enseveli, une rumeur noire comme venant du fond d'un puits. Et plus un debout. Les corps formaient des ravines, des chemins impossibles où filaient des rigoles, des rhizomes. Catalina ne disait rien. Elle avait rangé son arme dans la ceinture du colosse et laissé balancer son corps sous la brise, la tête ailleurs. À quoi elle pensait? Ce qu'elle avait envie d'être, lui n'en savait rien. Il songeait à tous ces gosses qu'ils avaient détruits, à l'odeur de sa peau sous sa robe, et à bien d'autres choses encore. Un voile d'or passa dans le bleu du ciel. Et Catalina embrassa les mains cassées de son colosse et doucement lui dit « Viens ». Ça sentait la terre après la pluie. Il donna un dernier coup de pied dans une des têtes qui traînait là avant de filer avec elle, droit devant. Tu crois qu'il nous cherche? Qui ça? Je sais pas. Les autres là, les responsables de tout ce carnage. Ils ne savent même pas ce qu'ils sont.
Catalina sourit. Elle était loin, la brebis qui devait traverser les yeux du crucifié. Son amour à elle avait des ailes en fer articulées de ces machines qu'on croisait au hasard des cinémathèques. Un amour au désespoir démesuré. Que s'en devenait sillage de balles traçantes. Ainsi ils marchèrent sur le dos des blés morts. Le soleil encore faisait des lignes de feu sous l'horizon. Il en tombait des nuits entières. Ils enjambèrent un village. Les bombes avaient laissé des cratères comme des poumons crevés dans la terre, de la dentelle brodée au fil des barbelés. On les voyait courir le long des champs. On les voyait courir le long des champs. On les voyait courir le long des fossés. On les voyait courir, on les voyait courir. On les voyait courir et ne jamais s'arrêter. Ils enjambèrent une rivière enfin, ce qu'il en restait, un ruban de boue émergeait, quelques mines oubliées. Les enfants qui jadis y avaient péché, aujourd'hui flottaient dans les souvenirs des aînés, mais leur ricochet hantait encore les rives et les marées. Alors pour elle-même, Catalina se récita un petit poème. Animal mécanique sur la dalle allongée, c'est l'eau rare de mes cuisses sur la pierre, anthracite qui glisse à tes nerfs, de petits signes mécaniques. Et la gueule de mes nerfs, et la gueule de mes lèvres pour s'enfuir dans le cratère, pour s'en sortir vivant, s'en sortir peut-être vivant, s'en sortir peut-être. S'en sortir vivant peut-être. Ouais. Ils errèrent un moment par la terre désolée, avançaient au hasard comme si les mines avaient troué leurs pas, et de cette marelle hypnotique ils sortirent épuisés. Le colosse épiait les reliefs, ses yeux de glacier bleu scintillant dans le soir. De guerre lasse, ils se réfugièrent dans le bois en bord de route. Catalina trouva un nid d'épines où reposaient ses pieds nus. Il faisait nuit, sans doute, il distinguait à peine le paysage mâché. Alors le colosse alluma un feu pour éloigner les hordes et s'assit dans un soupir. Catalina aussi était épuisée. Ils avaient trouvé un charnier tout à l'heure et comme il était encore tiède, ils l'avaient remué de leurs mains et personne n'avait répondu. Ni la petite fille dans le corps de femme, ni rien. Il avait fallu les abandonner. Et tu crois qu'il en reste beaucoup? Je crois rien du tout. Mais il mentait. Elle dansait sur le reflet des braises qui couvaient dans ses yeux. Catalina fourra sa tête contre son colosse et un instant cessa de respirer. Elle en aimait les flancs brûlants, les incendies et les branches qui la tenaient.
Elle l'avait ramassé comme une arme sur le bord de la route. Depuis, il ne s'était plus quitté, inutile. Mais il était tard. Catalina s'endormit là, bercée par le doux ronronnement de la vapeur qui s'échappait de lui, son colosse d'argent, aux yeux de glacier bleu. Personne ne rêva cette nuit-là, ni celle d'avant, ni d'ailleurs celle d'après. Il y avait d'autres urgences, comme par exemple courir devant le lièvre, comme par exemple s'ignorer passionnément, comme par exemple tais-toi. Ils se réveillèrent sans savoir si c'était le matin. L'air était devenu si rare que le vent en crevait, ventre ouvert dans les fosses avec les soldats, les réfugiés, pour ainsi dire, pêle-mêle. Mais on le voyait encore qui respirait. Il a fallu les mains du colosse pour le sortir de là. Le pauvre, regarde. Regarde, il est tout cabossé. Le colosse hocha la tête. N'écoute pas ce qu'elle dit, allez petit, elle va, elle va. Ils aimaient la nature, même si ça ne servait à rien. Ils partirent, des hématomes plein les bras. C'est encore loin le bout du monde? Ça dépend. S'il reste un passage, on a peut-être une chance de s'échapper. Un trou dans le territoire, 2 échappés. Ils s'aimaient parce que ça ne servait à rien et que ça ne servait personne. Chapitre suivant. Le malheur. Les bombes, on avait l'habitude. Après tout, c'est conçu pour exploser. Le malheur, c'est qu'on n'était pas préparé. Chapitre suivant. Les fleurs. Il n'y en a plus, des fleurs, on t'a dit.
terrorisé les premiers. Alors on les voyait fuir à la nuit tombée, délestés, des rescapés qui, comme eux, ne savaient pas où aller. Ils trouveraient n'importe quoi. Ils trouveraient n'importe quoi. Soudain, le colosse s'ébroua. Et qu'est-ce qu'il y a? Il chuchota. Ils sont là. Le fleuve coulait en bordure des barbelés. Il coulait une eau saumâtre baignée d'anguilles, une eau de cochon qui scintillait pourtant sous les feux des spots. Et ils arrivaient des quatre coins de nulle part, moitié d'automates attirés par le flux. Évidemment, ils ne comprirent pas tout de suite. C'est quand ils ressortirent leurs mains de l'eau noire et qu'ils les virent lacérés, qu'ils commencèrent à hurler. Ils se croyaient amis, promis alors, et ils se retrouvaient l'espoir amputé d'autant. Alors, le colosse frissonna malgré lui. Les affamés regardaient leurs mains sorties du fleuve, comme celle d'une autre personne, des mains laminées dans le sens de la longueur, qui pendaient maintenant, nouilles sanguinolentes, au-dessus du courant. Des mains tout juste bonnes à passer la serpillière. Ils pouvaient toujours caler les affamés, avec leurs pattes qui se tordaient comme l'araignée fraîchement écrasée. Ils pouvaient toujours dire que c'était pas des manières, qu'on leur avait pas laissé miroiter la plus-value pour se faire déchiqueter comme ça. Puis qu'est-ce qu'ils allaient faire avec leurs copeaux de main là? Ils disaient qu'ils allaient se plaindre. Ils disaient qu'ils allaient entamer des actions en justice, et puis qu'ils allaient prendre des avocats pour récupérer leurs dû. Ils disaient qu'ils allaient porter des réclamations ordinaires. Ils disaient qu'ils allaient... Chapitre 4. Aller au diable.
Catalina exagérait. Elle n'entendait rien à l'entendement. Dans ces cas-là, elle était fillette sautant en couette, la première dans les flaques, les caniveaux. Dans ces cas-là, elle était la brindille et le pont à la fois, le jeu entre le mur et l'armoire, du concentré de coquelicot. Ça la mettait dans tous ses états. Elle pouvait sentir grincer les articulations de son colosse. Elle pouvait sentir ses écrous à des kilomètres. Abandonnant les affamés oiseaux du fleuve, ils coupèrent à travers bois. Le chemin serait long, long et dangereux. Ils trouvèrent une clairière abritée sous la lune. Catalina et son colosse avaient stoppé à la lisière. L'envie de se découdre, l'envie de se découdre était si forte qu'ils en oubliaient presque le danger. Quelque chose que toi. La poitrine du colosse luisait comme une lame. Catalina prit sa main cassée dans la sienne, cette main qui avait joué de la musique jusque dans le stade où on l'avait enfermée avec les autres, cette main que si bourreau avait brisé à coups de grâce pour lui apprendre à vivre. Pour lui apprendre à vivre. Alors elle l'attira dans le centre de la clairière. Catalina, Catalina, Catalina que la dictature avait aspiré, disparu. Catalina, dans tous ses états, exhalait des miracles acrobatiques. Le colosse entendait ses pieds nus sur les tiges, le froissement de sa robe à fleurs imprimées, et du reste, nulle trace. Catalina ôta sa robe et s'allongea dans les herbes, l'odeur de sa peau mélangée. Il déplia ses rouages à ses pieds, la respira longuement, lentement, lentement. Petite la paix, c'était beau, c'était beau, c'était bon, mais l'odeur de sa peau flottait, repérable à des kilomètres. Alors le vent leur a mis, le vent leur a mis, le vent leur a mis une couverture de soie blanche. Elle brillait, le pacotille cosmique, toute d'elle pliée pour les recouvrir en entier. Sans dessus, Catalina ouvrit ses vannes. Ici, il serait en sécurité. Alors, ses mains cassées sur ses seins parcourut le colosse, se laissa mordre par la gelure. Catalina coulait en lui. Azote, fumant, elle dit, encore. Ils firent l'amour au centre de la clairière. Personne ne saurait. Personne n'en saurait jamais rien. Personne
n'en sauraient jamais rien, puisque personne n'avait jamais rien su. On les prendrait pas, on les prendrait jamais. On les avait jamais pris. Comme s'ils se nettoyaient de quelque chose que d'autres avaient commis, puis violemment comme des bêtes. La paix, enfin la paix, une qu'on pouvait conquérir sans lutter. Vaincre le sort, même un instant, les rendait terriblement vains. Ils oubliaient tout en se grimpant dessus. Les coups d'état, les tortures, le suicide d'Allende. Ils oubliaient plus que de raison. Ils en devenaient maboules, cailloux, emboîtés, qui se cognaient les hanches et faisaient fuir les oiseaux. Et s'il n'y en avait plus, les oiseaux, qu'importe. Encore, elle disait. Chapitre le même. Cachés sous les herbes, ils firent l'amour sans se faire prendre. Enfin, il n'y eut bientôt plus que leur souffle à déranger l'air. Catalina et son colosse se tinrent, serrés contre la terre, à présent exténués en signe de reconnaissance. Elle a bon dos, la terre. Ouais. Elle a bon dos, oui. Elle avait surtout plus de sang, la terre. Dévitalisée de la sève, passée à la moulinette, on lui avait épluché l'écorchure. Heureusement qu'ils étaient l'un sur l'autre, flanqués dessus comme un léopard sur sa branche. Catalina prenait un bain de lune, nue parmi les herbes. Près d'elle, le colosse revissait ses belles mains cassées, toutes carcasses frémissantes sous l'astre blanc. D'ailleurs, l'espace d'un instant, Catalina crut que tout était devenu comme avant, à vrai dire, comme hier, et que les désastres annoncés n'avaient pas eu lieu. Mais ça ne durerait pas. Tu entends? Ouais, quelque chose arrive. Le colosse s'éleva d'un bond. Le vent déjà s'était réfugié sous les branches. Même les feuilles s'étaient tues. Ils arrivaient. Catalina et son colosse s'aplatirent. Ils avaient le cœur dans la gorge et les hautes herbes pour allier. Il y eut d'abord quelques ululements lugubres suivis de cris de ralliement, comme on cirait un genou. Et puis ils jaillirent de la forêt, une véritable horde qui très vite envahit la clairière. Des dizaines de poupées mécaniques défilèrent au pas de course. Des poupées enrichies, une horde obéissante, disciplinées, irresponsables. Des poupées intelligentes au mécanisme redoutable qui avaient mis leur avenir dans celui d'aucun autre qui n'aurait pas d'enfant. Non.
L'acier du colosse était trempé de peur. Ils emporteraient Catalina de force. Ils l'emporteraient, ils l'arracheraient au besoin sa robe et les fleurs imprimées dessus. Ils la cueilleraient comme du chien, ils la prendraient, ils la retourneraient jusqu'à la racine. Et lui, il ne pourrait pas tous les tuer. Ils étaient trop nombreux et bien entraînés ceux-là. Catalina, à ses pieds, serrait son revolver, les yeux éteints. Ne pas se faire repérer. Lui retenait son souffle, l'odeur de sa peau était sensible à des kilomètres. Il suffirait de respirer. La colonne passa devant eux, tapis comme des fauves affolés de leur passage. Il ne resta bientôt plus qu'un sillon de terre brûlée, des manières de bison. Chapitre 7, en avoir ou pas. Du travail, des performances. Pas du tout. Ils suivirent le sillon de terre brûlée laissé par la horde. Ils s'enfonçaient sous les futaies et disparaissaient dans les méandres. Il y eut alors comme un claquement dans les branches, puis une voix opaque. Ne bougez plus. Le colosse se retourna trop tard. La gueule noire d'une arme visait la tête de Catalina. Au-dessus se terrait un de ces gardiens du temple, qu'on ne voyait plus que dans les vieux journaux, en papier, un conservateur du musée humain qui, depuis sa branche, les observait de ses yeux jaunes sénateurs. Ne bougez plus.
L'homme vivait en haut d'un arbre avec ses conserves, seul, car il voulait que rien, plus rien ne bouge. Passionnément, un type dangereux qui traquait et qui pointait son arme sur la cervelle de Catalina. Ne bougez plus ou je tire. Mais sa robe ondulait dans la brise. Tant pis pour eux. Il pressa le doigt sur la détente. Le conservateur ne voulait pas aller jusque-là. Encore une fois, on allait le taxer de fasciste. Pourtant, lui ne faisait que servir ses intérêts. Le crâne de Catalina allait voler en 1000 petits éclats d'osselets quand le colosse écrasa la punaise. Sa fille, un bruit désagréable entre ses doigts, puis il n'y pensa plus. Les conservateurs vivaient, pour ainsi dire, dans une autre époque. Catalina et son colosse avançaient à tâtons en se frayant un passage au milieu de la végétation morte enchevêtrée. Il s'arrêta enfin à la lisière. Tu vois quelque chose? On dirait le bord du monde. Le colosse observa la plaine qui se découpait sous la lune revenue. Et je croyais qu'on allait au bout du monde, pas au bord. Lui n'avait pas envie de plaisanter. Sous son aspect vide et désolé, la plaine noire qui leur faisait face n'avait rien, vraiment rien de tranquille. Des entrelacs émergeaient au loin, mirages fumant par-delà la savane, où des collines spectrales s'affichaient en sinistre totem. Aussi pelées que des chiens, elles gardaient les bords d'un rien si vaste qu'en dépit de leur voyage, ils n'avaient pas traversé le début d'une moitié. Nyctalope, Catalina aperçut leur contour dans le crépuscule et l'étrange étendue étalée à leurs pieds. Un sol de mercure baigné sous la lune. On dirait un point d'eau. Le colosse scrutait les environs avec anxiété. Le danger ne pouvait pas être plus grand. À son tour, Catalina tressaillit. De fait, ce ne fut d'abord qu'une rumeur au loin. En avant rien, puis les feuilles des arbres se mirent à frissonner. L'air aussi avait changé de main. La lune affolée tâcha de recoudre ses cratères en toute hâte, rameutant les nuages à tête de chevaux qui fuyaient à sa suite, des nuages, chevaux de guerre qui
En passant, le guet avait gelé dans la glace et n'avait plus que l'écume pour cavalier. Des pauvres bêtes évaporées dans la fer, happées par l'histoire et ce qu'on s'était raconté pour oublier les dictatures des chevaux qui préféraient encore finir dans les nuages. Catalina essuya ses mains sur sa robe mouillée de peur, car la rumeur grossissait. Ils arrivaient par groupes isolés, solitudes aimantées, rescapées à l'appel, qui s'aventuraient à découvert, comme répondant à un appel secret et mystérieux. Mais la peur qui les précédait en pestait, elle débordait les aides et les collines, une peur de Miguel, défiant la pesanteur. Catalina et le colosse s'accroupirent. Le point d'eau n'était plus qu'à quelques mètres, ils marchaient en rang si serré qu'ils se touchaient presque. Une transhumance qui se pressait tout empêtrée debout. Et le mari encore qui se marchait dessus sans vergogne. Pour ça, la misère faisait pas de quartier. Les chiens qui grattent à la porte, à se désosser pour des miettes, des vieux boudots. Le visage du colosse était sombre et l'effet des astres cette fois-ci n'y était plus pour rien. C'est un piège. C'est un piège. En s'approchant, on pouvait voir le fleuve qui serpentait depuis l'autre bout de la forêt, un cours desséché s'en allant par plaques, un fleuve lépreux. C'est un piège. C'est un piège. On répéta. Car il coulait, les capitaux, il coulait, il déboulait au point d'eau à grand tourbillon, des capitaux qui avaient capitulé et qui s'en allaient tout bouillon. Certains avaient trop compté sur les autres, ou s'étaient rendus compte trop tard, des capitaux flottants sans queue ni tête, qui n'appartenaient plus à personne. Déjà, depuis longtemps, mais qui coupaient quand même comme des couteaux. Les fuyards irbeaux agitaient leur cartilage et rappelaient qu'ils avaient payé, ouais, pour ça. Ils s'enfonçaient mousons, patinoire mortelle au milieu des débattants, la boule recouvrit bientôt la bouche, de sorte qu'on ne les entendit plus crier. Leur mort s'agitait encore, tentant Gandalf d'atteindre le point d'eau là-bas. Les plus vaillants tentèrent une dernière sortie, un baroud d'honneur d'espèce totalement pathétique. La boue les engloutit à leur tour à la marine, complètement. Ne flottaient plus à la surface que les capitaux, comme des poissons crevés. Capitaux! Capitaux! Poissons crevés. On les avait pressés, on les avait compressés, on les avait essorés jusqu'à ce qu'il n'y ait plus que l'enveloppe. Mais qu'est-ce que ça veut dire alors? Qu'est-ce que ça veut dire? Il soupira tristement et la tint contre lui. C'est le monde qui fuit, Catalina. C'est le monde qui fuit. Ouais. Oui, le monde fuyait par tous les bords. La matière en était toute suicidée. Alors,
Alors il reste que nous deux maintenant, hein, et les éléments. Qu'est-ce qu'on fait? On va pas mourir. Le colosse leva la tête. Il vit le vent éparpillé, les nuages chevaux et la lune au loin, comme une mer attentive. Il se dirigeait vers la mer de sel, la mer de sel au bord du monde. Non, non, le rassura-t-il. Nous ne mourrons pas. Pas maintenant. Catalina fit semblant de le croire. Son colosse était si serein, presque lumineux. Elle prit sa main de fer dans la sienne et suivit les nuages qui déjà gravissaient les derniers vestiges d'inhumanité. Chapitre dernier, sans eau, au crépuscule. Ses yeux de glacier bleu se reflétaient dans les plaques de sel fissurées jusqu'à l'horizon. Le colosse topa net, là, Catalina dans sa main. Il ne s'était pas lâché depuis, sûr autrement de se perdre. Les derniers rayons du soleil caressaient l'océan immaculé des teintes roses sang. C'est beau, dit-il. Ouais, c'est beau. C'est la fin. Il n'y avait plus d'eau, il n'y avait plus rien. Le colosse serra fort sa main, il ne savait pas. Il ne savait pas ce qu'il y avait après le bord du monde, s'ils mourraient ensemble ou pas, mais ils étaient les derniers. Et ils s'aimeraient quand même, parce que c'était l'éternité. Alors, pour se donner du courage, Catalina lui chanta une dernière chanson. Sereine sur des fils barbelés. Comme elle, j'attends, couché dans l'herbe, un signe du temps. L'été s'est étouffé, on l'a pendu dans le jardin balancé, foutu à la casse. Restent tes yeux de glacier bleu. À la casse, restent tes yeux de glacier bleu.
séquelles, les blessures et les morsures du ciel. Du verre pilé dans les poumons, des collisions. Ta voix a disparu. On l'a pendu dans le jardin, balancé, foutu à la casse. Restent tes yeux de glacier bleu qu'on dit à la casse. Restent tes yeux de glacier bleu. Tu nous laissais dans la chambre une violente odeur de peau. Elle est là qui s'en balance, petite brise dans les rideaux à la casse. Restent tes yeux de glacier bleu qu'on dit à la casse. Restent tes yeux de glacier.